Siaga melo tanangi, Ndi? 500 sebbu. Tapagenna 1 juta. Ah, itu laki-laki hebat. Laki-laki hebat itu. Neki makkeda benena, melo kapelangi di Indo, siaga? 500. Lebih dibalanca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, semangat. Karena salam itu sunnah. Salam yang saya sampaikan sunnah, tapi menjawabnya wajib. Engka to salam wajib, naiki menjawabnya tidak boleh, yaitu salamnya imam ketika selesai sholat. Assalamualaikum warahmatullah. Aja tabaliwi, waalaikumsalam Pak Imam. Tidak boleh. Engka to salam naparentangki Nabitta, naiki degaga jawabni. Iyanaritu bere selletta narekko tamaki ki kubur, pemakaman. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Degaga jawabni. Jangki berharap engka jawab, tasselaki itu. Ya, sisa pi pale ulangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Hadirin, Bapak Ibu yang sama-sama berbahagia, terlebih kedua mempelai, mempelai laki-laki Adinda Fahruddin dan Adinda Putri Ayu yang sama-sama berbahagia. Sebenarnya dalam kesempatan ini, nasihat perkawinan itu bukan untuk calon pengantin sebenarnya. Nasaba magai, engka dua tau maressa iwale nasihat. Yang pertama, yang terlalu bahagia pada dia. Bahagia lagi ke si essoe. Nah, jadi mungkin nasihat yang kita sampaikan hari ini kurang aman. Lumba-lumba jarona. Makkeda bukti burane, aga bukti matu. Makkeda makkunrai, aga bukti matu. Tapi yang lebih utama adalah supaya Tapi pada hari ini, kedua mempelai memperlihatkan bahwa beliau adalah umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku tanya ki, sama nama Itu bukti. Sebab magai. Padahal di dalam Al-Quran, Ibu Bapak perhatikan, makkeda Allah Ta'ala, jancina Allah Ta'ala, nigi majeppu saya akan memberikan kekayaan. Apa sogi ke uangnya? Ampe itu majarang itu anak muda sogi. Itu mega, pura botting, nenre dallena. Karena kenapa? Memang janji Allah. Iyakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Jika mereka pemuda itu miskin, fakir, maka nikahkan. Nanti Allah yang menjadikannya kaya. Maka dari itu, di dalam pernikahan ada empat kriteria yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apakah itu? Makkeda Nabitta, "Tunkahul mar'atu li arba'in." Laki-laki menikahi wanita wanita dilamar karena empat perkara. Begitu juga laki-laki diterima lamarannya karena empat perkara. Yang pertama, limaliha, karena hartanya. Yang dimaksud hartanya di sini, tennia to makkada to sogi fa. Tennia to makkada mega fa ulawenna, engka fa otona, engkana bolana massadia, tennia to. Naiki ternyata ulama kita memberikan penjelasan bahwa yang dimaksud limaliha di sini adalah bagi perempuan adalah perempuan yang mampu mengatur keuangan suaminya. Macca perinciwi duina lakkainna. Bukan wanita yang pemboros. Gajinna lakkaitta mungkin cuma 5 juta, tetapi ellinna rencotta 6 juta. Megami gayana daripada fulianna lakkainna, nauzubillah. Nah, kalau laki-laki yang dimaksud hartanya di sini adalah laki-laki yang sudah memiliki kemapanan. Artinya dia mampu untuk membangun sebuah rumah tangga. Ahli hikmah mengatakan laki-laki yang dena masekke. Nasaba mega toji tu burani masekke. Pura botting nasuro maneng taroi duina benena. Di mana ni lo mabberi-berangi cedde kasi. Padahal kalau kita sudah menikah, orang tua kita bukan cuma satu dua, ibu bapak, tetapi mertua laki-laki dan mertua perempuan kita juga adalah menjadi orang tua kita. Jadi, Adinda Fahruddin, narekko sewettu matu anritta Putri Ayu makkutana, "Deng, wedding mua kasi walang dui indo?" "Siaga melo tanangi, Ndi?" "500 sebbu." "Tapagenna 1 juta." Ah, itu laki-laki hebat. Laki-laki hebat itu. Neki makkeda benena, "Melo kapalangi di indo, siaga?" "500." "Lebih dibalancai. Taro-taro ni, engka mo lakkenna. Kami ambo dipelangi dui." Ah, itu tidak boleh. Dewa dikki makeddi lao ri tomatoatta. Begitu pula sebaliknya, perempuan juga tidak boleh pelit kepada mertuanya, karena suamita itu kewajibannya berbakti kepada kedua orang tuanya. Hadirin yang berbahagia, kemudian yang kedua kata Rasulullah, "Wali hasabiha," karena keluarganya, karena nasabnya. Yang manakah dimaksud dengan nasab di sini? Yaitu keluarga yang baik-baik. Nasaba magi taddampengka maraja. Mega toji tu makkokkoe anana'e kasi siapni menjalin rumah tangga. Naekia engka siaseng maja tomatoa. Engka siaseng maja tomatoa. Bahkan banyak terjadi, tapi insya Allah de to gaga kue, de gaga. Kue melo saliweng. Anana ifasserangki tomatoanna. Sipoji mopi lapong anana, ifasserangki tomatoanna. Nauzubillah. Tapi insya Allah saya yakin matoatta Adinda Fahruddin, insya Allah matoa madeceng, insya Allah. Makanja. Itu yang kedua. Yang ketiga, kata Rasulullah, "Wali jamaliha," karena cantiknya atau nasaba magerettai. Nah, itu. Coba tuh perhatikan botting burane makkunraie. Dari tadi masuk di rumah tuli cawa-cawa cabberu. Mageretta. Waseng geretta kan geretta pi. Geretta botting burane. Makkutopa botting makkunraie. Jadi sekufu, serasi. Seddi macantik, seddi mageretta. Tetapi kata ulama kita, yang dimaksud cantik di sini tennia to makkeda macellappa renconna, mincappa bulu matanna, mancuppa inge'na, massoftness ni aga, warna cella, warna biru pada coki. Tennia to. Jadi yang dimaksud cantik di sini adalah makanja ampe kedona. Jika kita ingin melihat istri Rasulullah, siapa istri Rasul yang pertama? Yaitu Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Kemudian istri-istri beliau yang sembilan. Tetapi di antara yang paling cantik di situ bukan Siti Khadijah, bukan. Jika kita melihat sejarah, yang paling cantik itu Ummu Salamah. Jika mata melihatnya, susah untuk berkedip. Jika kita menoleh kepadanya, susah untuk berpaling. Saking cantiknya ini Ummu Salamah. Naekia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, istrinya yang paling dicintai adalah Siti Khadijah. Siti Khadijah. Bahkan Pangulutta Aisyah biasa cemburu, "Khadijah, Khadijah. Hadijah si, Hadijah si. Nasaba magai, iro Nabitta tuli maaf, narampe-rampe madeceng Siti Khadijah. Narimakkuannanaro, kita sebagai ibu, sebagai istri, parellui ricontoh ampe kedona Siti Khadijah. Bagaimana itu Siti Khadijah? Menurut riwayat, Siti Khadijah itu, Pak, Ibu, kalau Rasulullah mendapatkan masalah, mendapatkan suatu persoalan kehidupan, persoalan umat, maka jika Rasulullah bertemu istrinya, siruntu benena Siti Khadijah, langsung teddeng maneng rasana Nabitta. Langsung manyameng maneng pappenedding Nabitta. Naikia idi kapang sisa. Tanya tokko. Narekko siruntu benena pede, mega mi lasa. Pede tassela-selami. Napi pole mai pallau, matakkoni kasi meloki ebbu rateng, fella, fellina ke nganre. Nalupurimi. Ah, ini. Dan begitulah Siti Khadijah, wanita yang sangat memperhatikan suaminya. Memperhatikan lakkenna. Makkoro matu idi adinda Putri Ayu, kalau suamita datang pulang dari bekerja, maka sambutlah dengan baik. Sambutlah dengan senyuman tulus. Karena kenapa? Begitu juga seorang suami, idi burane, idi burane, narekko messuki jokka-jokka, mega ita makkunrai. Bisa jadi di antara salah satu perempuan itu ada yang menarik hati kita. Jatuh cinta ki umpama, cantik pa iye. Naiki makkeda Nabitta, narekko messuki jokki di burane, nangka makkunrai ita samanna tertarikki, maka pulanglah ke rumahmu. Lisuki ke bolata, nasaba magai, apa yang ada pada perempuan itu juga ada pada istrimu. Oleh karena itu, istri di rumah harus menyambut suami dengan baik. Ayat yang ketiga, kemudian kata Rasulullah, "Walidiniha," karena agamanya. Nikahilah wanita, terimalah lamaran laki-laki karena agamanya. Agamanya itu yang bagaimana dimaksud? Yaitu istri yang bisa mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fade macawe mi lao ri Puang Allah Ta'ala. Tennia ro bene mappakajili-jili. Nasuroki korupsi umpama, nasaba meloi butuhi kebutuhan keluargana. Tetapi istri yang mampu, narekko ite manyameng pappeneddita, fade manyamengi pakkasiwiatta lao ri Puang Allah Ta'ala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian berbahagia. Tetapi pepatah Arab mengatakan, "Man talaba akhin bila aidin, fabaqiya bila akhin." Nanigi-nigi tau sappa abbene-bene iya degaga jana, majeppu lettu mate de nabbene. Nasaba de tu gaga to sempurna, pada engka maneng cacata. Wettu tassicanring nilai kapang makanja ita, macantik ita, makanja sempajang umpama. Naiki narekko purani botting matu, mappammulai compo maneng jae. Ternyata mappakko fale, mappakko fale. Oleh karena itu, tugas kita sebagai laki-laki, tanggung jawab kita yaitu memperbaiki istri kita. Begitu juga istri berusaha bagaimana supaya memperbaiki suaminya, insya Allah. Karena waktu sangat mepet, esso Jumai, masih ke waktu Jumai, engka jadwal khotbah. Narimakkuannaro kita berdoa kepada kita semua, terkhusus kepada pengantin laki-laki dan pengantin perempuan, semoga mendapatkan keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita berdoa bersama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shighara. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shighara. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.